Balipathara long kuti trok anam a heroin raikom sai khietum kinep long. Ingnam raikom asai kam KSA Hamran Press Club Chetosi World Environment Day kata London. Ia Mongol Sing Timong Pen Amrit Sarovar scheme along Ekesom. Nang likre hini ang deng chori tang det pen Konada College Institute along si men ka chet habdunji mapu kamatha akisum doma. Jongsi do pulo tang te pini pen ke matha igrinon athe Karbi Anglong tourism asai kam lapen district administration hin pen chepatir piponsi aki joy pen ningkan ke thoma pharman Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science Hospitality and Hotel Management surihini rankora ke thom pen surihini rankora trok of pharman ke charli dunlong ja phan warsai kimi 1 pilo Ning ke hangri soe jangatum amit hang pen Karbi Anglong tourism asai ka masahe malongan vosik ne phai trok siar ne aprang ka humri dam pen amit hang amen ka che jog dun ja phansi pachinilo ang ton alam ka chini pa meja phan labang so number along humri ignore 81338 77787 90852 76837 Karbi Anglong life ada Abirta ang ton pen arjuik tha Assam Sarkar pen ke matha Drugs mate rakia son an ke pavir dajia phanpura raikom sai khiatum kiri tarle basai dode sang se pin pen rakia beha klem ba to phan penangan neping nang ponlong lo lason se patumi vosik ni phai phor ni le thotami balipathara habar number adalong along kuti truck so sa heroin raikom sai khiatum pen kene ponlong lason se patumi vosik ni phai phor ni anarlo por phai hinia por Borbothar Raikom sai khiatum joy pen Abirta longsi kaike ason naka checking ke padobo mahut Borbothar police station ka parlo number ingnamajo adolong along inhoda bangphu elinra gram pharo isira pli a heroin sabon ahomolong ke patujoy home truck ner ke rasir ke ba heroin ihum Ertiga agari ang hap along pen longpon Bangso Asayalong John Das APS SDPO Bokajan SIUB Dipen Borua OC Borbothar police station PS staff lapen C20 CRPF camp Bokajan atum cherapen pachunpom Kachingnang check Ertiga car registration number lake AS03T 2397 pusi panthekpon lapen raikom sai khiari deng kachingnang check abang phamen lake Pares Malik Arta Tike Brasirkep Asar Buramen lake Kalitang Manindra Malik Arong amen lake Kachalukwa PS Nagong Sadar district Nagong pusi panthekpon Napen abang so heroin Dimapur anat pen si keban pusi Abirta ridon long Balipathar pen projanterang Karbi Anglong live Kiramtang vosik ni phai phor ni lake World Environment Day arnilo Bangsor ni lake somindar adang along ansetame thengpie klim ke asai dengpon ditilo Lasonak taxi West Karbi Anglong district a MP Hamran along Ingnam Raikom asai kam KSA lapen Hamran Press Club atum chelangsi ke ongdung thengpia klim ke asai dengpon Pirthe adang pen thengpi thengprang ke e kalana arni ke hokpon mate World Environment Day katalona long Hamran Divisional Forest Officer mate DFO Hamran Division Hamran Protection Ranger Forest Range Officer Central Range Hamran atum pen patirbi ponsi KSA Hamran Head Branch Hamran Press Club Business Association of Hamran anparta rongara doan chetodunsi ke ongdung thengpia klim keron pen ke e thekpon long Tirkim Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan Model School along thengpia klim ke along Hamran Press Club pongchunbang Daniel hi dihin rimbang Hondor Singh Kropen chenglo media claim sip abang photum chetongdong Kardom Karbi Anglong life kilang rado ana phan pini Arni kethe nai ingnam raikom asai khi mate ingnam raikom asai kamatum pen katalon pon lapen pirthia dang sitame laso pini kethe nai laso World Environment Day laso katalon along Hamren mate West Karbi Anglong district headquarter along sitame divisional forest officer mate DFO asai hem nonadak alang tum pen same 5th June mate vosik ni phai ho World Environment Day alang tum pen talon Thengpia klim ke asai bang ke nilitum asai ka mahin pen dengpon bomji bonta methang ache theka charai komji aphan thengpi thengprang kang hu pen danglok thengpi kapan ho bang ke ington ponangji pusi rara phan kachuning ri padopon So what for you do all these things Yeah,
On the occasion of this World Environment Day, so we have decided that we could contribute at least something to our society, and to show that we are a good citizen of our town. So we have conducted this activity. From which place to which place you have? From Ambinong to New Market. New Market. What is the name of your school? Carmel Central School. Hamren Fishery Department akira pen lang aok aso John Suri ke thom so se ok lo ponsi lang roi lang jeng along kidu kereng apido ana phanta kerai ko makenang soralam the bidisar polling tipen perang kiang no lam the jai Ilitum along ri along thengpi kanghu lapen thengpi ki pitap lapen red ke panten nampi nam dore phalang no bang klem kreda nang po athe thengpi thengprang le avelo pulonte ilitum aphan akan hok the pik eche the pen chenglok e oke prana phan tenang an kaluk sondo asi kadok ave karbi anglong mate pethe adang sitame thengpi thengprang abang honing thengpi thengprang le avelo pulonte ilitum aphan akisung hetanji Nilitum sitame bangso hawaralong theng piarong ki iponang jia bangki arpudu bu chichini pensi bangso theng pia klim ipon lo Nilitum pini World Environment Day ni pen pache tondon si lang roya long ok asokelo non det kali aprang prang ta ningkan hini ke thoma prang ta nilitum claim bomb la si pini ta me lang roya so along nilitum ok asolo adlo la so a message ke pigang tung ke ilitum alang roy lang jeng along ok kwa yat avederlo ok kali lo kirenga pi ana avederlo la si ilitum karbiang long rada tum yong si chirairi pulote la bangke aveder pola si apora hud ilitum ok asoka pati hud si ok ki hiru ke pru la sona thaksi dawai ke chor la sona thaksi karen ka pasot la hai kaduk ka ve anta me karbiang long long yong si ington thailo la hai claim klelo blote lang roi lang yang long ok dopo hala dak pen inut bahainya tum kacho kapar hi penon lan pen ka chutur pen punon ele tum kereng ba site dopo Hamren pen Danieling hi karbiang long live Central Sarkar Hukumat pen Maha Sankalpa Abhijan Arni Palong Pliadim Hamren MSC constituency arlo Amrit Sarovar scheme pen langteng ke tengja phanpura long e ke somasai dengpon tanglo Central Sarkar ke pathik pon Maha Sankalpa Abhijan Arni Palong Pliadim Amrit Sarovar scheme pen langteng ke tengja phan MLA Rup Singh Teron pen e Mongol Singh Timung ari deng pen long e ke somasai ke dengpon long e ke sompona dim lake Pongjangre umaha langso rong hidi lapen arsong sentara long henlo bangso Amrit Sarovar scheme pen ajok lang ke teng pen ok kapangreng anparta ihina bangki lang kapang chopen dongchan he huye longta kreng haka kisung pen kabajok ponjia phanpura modi sarkar pen kengkam dengponlo Amrit Sarovar pen kedeng pon lang au kapangreng asai chot kali ladak ke do aboha anparta mir abiri he huye sonta alir alon pen pangcho ponji bangso Amrit Sarovar scheme lake town arlo along aphanle kapanong lapusona scheme kali bonta ahok pet lake rong ruba jolong aphan Ia Mongol Singh Timung pen methanga constituency angkang along ke ongdung adimalong labangso scheme palepen mesen ke pachun pon thekjia phansi raraphan chuning ripon Central la pen state pe nang pi Amrit Sarovar aso Amrit Sarovar rat aphan panong si pini pongjang re lo rong hidi lo dak ar songon lo la so along eki kam ke cheng pini pen la so kam cheng ko la se la so kam ke la hello je lang ta dunang ji athe lang do de bulotang te thengpi thengprang ta man with that po man with delo pulotang te muge langki jun pen cheng lo kutte ta akisi sakdo po Arsong Auditorium Hall along Maha Sankalpa Abhiyan Amai Kedeng Ponalong Congress ASDC and Party APHLC song ben Don Trogner Kep Sosiara Ratum BJP song along Chapa Ogduna Abirta Longpon nangli homosti met hamre long long kan bak do ka do we long kep to long ke mong penon la long e ke somse do lang ma ke samse ga velo so Amrit Sarovar ke lang duni khana committee do daga chairman do member do jab do daga local committee to lot la se Labangso Amai along Jengkha Municipal Board Chairman Sar Singh Phangcho Mohan Rang Pharben Chenglo Penang Song Asong Japotum Chetong Don công ty nhiều nhiều học làm ăn trên năm tập nó trên
ayat kan ibu pikir dan ayat kan akhir katu balok natu mana katu balok amatin natu dah hukum hukum ke mana tu itu nak tahu dia apa ada katu balok beda katu balok ke lagi. News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live. Patumi Wosik ni Bhai Pho Arni Nijang Karbi Anglong along BJP Racharya Song Klembang Atumpen Chiklo Ejona Pharman Saideng Ponsi Nijang Karbi Anglong Arlo constituency sirkep along Maha Janasampark Abirta Sai Deng Ponsi Patumi Pen Kahomri Pangcheng Pontanglo. BJP Racharya Song Atumpen Maha Janasampark Abhijan Chiklo Ejona Pharman Sai ke Deng Ponalong BJP Klembang Atumpen Chingrum Ponsi Prekja Mahabaralong Kahomri Pangcheng Ponlo. Lason si India Prime Minister Narendra Modi kachari pona sarkar ningkan sirkep kipling amen pen Nijang Karbi Anglong arlo sitami constituency sirkep arlo ko ansi kaching thura sai ke long ponma bangso phuthaksi puthot kachela kha pon thujia phansi bangso asai deng ponlo Labangso asai ke deng ponalong DMB Vice Chairman Ren Singh Timung Ward Commissioner Serlong Kibe Jitu Terang atum pendanglok BJP asong klembang atum chingrum si bangso asai mesen pen deng ponlo alang litum pen bangso asai ke deng ponalong pherangkya chataya long pen nangkapachini dunke BJP a sarkar ke bang pensi ke ongdung kaching thura sai moke ilitum longdun lo a constituency 10 arlo sotami kaching thura sai klempon longlo lasi BJP a sarkar ningkan sirkep ke chokona long kaching thura sai mo ke longdun apot BJP a songjapu pen kachoro ponalam the pherangkya tuma thengno ningjepon tangte ningkan sirkebang bongko anse kaching thura sai mo ke klempon ma non ilitum arjupon sina ilitum 9 years ang bong apang mathawa une pin na son bangso thidung skim ilitum ka longpon aputhak Narendra Modi aphan iltum choro bek nangji la pen alang li phan iltum ningkan serkep choklim me kheja pon aphan iltum an susa che thi kiding an susa alang li klem meda me phan isi hirjume pidun nang si ke meji pusi nili matha pon manda chuning report niltum lanon chiklo jon program Maha Janasampark Abhiyan po la Modi sarkar ningkan serkep ke pleng laso aputhak senilitum pini ya bangka dak isi development laso nakelang lo apa laso abikas along laso nakelang ke bang lo lasila bangka nilitum BJP West Karbalong District Committee atuli convener nili penceng lo members untuk dulu non dongkalong ward commissioner vice chairman itu lapen parti kerja kota keduan mondol presiden itu ben stame nilitum long sta lang dam do dong kamukam ben wiki be Karbeng long live pinya da Abirta gel ponsi kantonilo